Hallelujah, hallelujah. He wena moratuwa wa ka e motle le phelong ba rona ba le bophelong ba rona ba letsatsi le letsatsi re lokela hore re dule re ithuta ka mehla re ithuta ka dinako tsohle hore na re hloka ho etsahale eng bophelong ba rona re hloka hore re dule boithutong hobane re a tseba hore ha re ithuta ke mo re holang hona teng boithuto ba rona ke ho kopana le dintho tse ngata tseo mohlomong tsa tsona e ka ba di-challenge tse ding tsa tsona e ka ba tse molemo ho rona wena moratuwa wa ka e motle mme bophelong hape ba rona re le batho re kgethelwa maemo a fapaneng ba bang ba rona re behelwa boemong bo ka hodingwana ba bang bo ka tlase mme kgolo boithuto ba rona hangata bo tla ho ba pele ho rona baetapele ba rona ba tlile pele ho rona mme ba re ruta hore na re tle re etelle pele jwang moratuwa wa ka bophelo ba rona hore dintho kaofela di tle di atlehe di tla atleha fela ka lebaka la mohau wa modimo o bona ka letsatsi le letsatsi re bona re ntse re tsoa re etsa dintho re fumana hona le hwane dintho tsena kaofela di tla go nna le wena ka lebaka fela di la ho tliswa ke modimo ka mohau wa hae le bona bophelo fela bo re bo phelang re phela fela ka mohau wa modimo mohau wa modimo kona hore me mokere go re phelang ka ona mohau wa modimo kona o etsa hore di betsa gona di tshwarelwe bebele bua mantswela e re bohle kaofela ba sitilwe empa ba bewa fela ba lokileng ke go dumela ho ha re dumela ho modimo re ya lokafatsa me re lokafatsa fela ke mohau wa modimo haleluya me le tsatsi la ka jeno ke rata hore nna le wena moratuwa wa ka re tlo bua ka sehloho sena mohau wa modimo ntho eo re hlokang bophelong ba rona ke mohau wa modimo hore o bona dintho di etsahala ke mohau wa modimo ho nka mohau wa modimo hore kgwebo ya motho e atlehe ho nka mohau wa modimo hore re haeba o rekisa dintho ebe batho ba di khalla ba di reka hobane ho ntse ona le batho ba bangata ba rekisa ntho tse tshwanang le tsa hao but mohau wa modimo a o lokeita e bitswang unmerited favor bebele bua mantsana e re motho ya sa sebetseng kapa ya sa sebetsang ya hauetsweng ke modimo moputso wa hao o bitsa mohau so moratuwa wa ka re hauhelwa ke modimo hore re bone dintho di ntse di kopana bophelong ba rona hona le batho ba bang ba lekang hona le batho ba bang ba ka ho kopana tena le yane ebe dintho ha di sebetse ha se ka botlale re bona ba bang ditsa ha bona di kopana moratuwa wa ka ha bona wena ntho tsa hao di tsamaya hantle se ke ba wa ipitsa ho mohlomong wena o ya le hlohonolo taba eo ke mohau wa modimo re lokela re acknowledge mohau wona wa modimo hore dintho di re tlela fela ka mohau wa modimo moratuwa wa ka mantsweng a letsatsi la ka jeno ke kopa fela re tlotla re bala hele wena bukeng epistoleng ya maapostola Paulos ho Tite epistoleng ya maapostola Paulos ho Tite kgaolo ya bobedi ka temana ya 11 le motso o mong le 11 le motso o mmedi wena moratuwa wa ka o sa 11 le motso e meraro yona e bale ya ka mantswe yana sehloho se re mohau wa modimo o bonahetse tse rutwang ke hona tseo e ka kgonang Tite a rute ka tsona temana ya 11 le motso o mong re bala bukeng ya epistoleng ya maapostola Paulos ho Tite kgaolo ya bobedi ka temana ya 11 le motso o mong ho isa 10 le metso e meraro e bale ha tjena ba le mohau wa modimo o ka bolokang batho bohle o bonahetse o ntse o ruta batho ho tela ho se tshabe modimo le ditakatso tsa lefatshe re tle re phele nakong ya jwale ka kelello ka ho loka le ka borapedi re ntse re lebeletse tshepo e lehlohonolo le go hlaha ha kganya ya modimo o moholo Jesu Kriste mmoloki wa rona ya iteletseng rona a tle a re lopolle bokgopong bohle mme a re hlatswe a iketsetse ka rona setjhaba se e leng sa hae ka sebele se tjhesehela mesebetsi e metle bolela taba tseo mme o kgothatse o kgaleme ka matla ohle
ho se ke hwa eba motho ya o nyedisang. Ntate ke lentswe la hao re le badile ka jeno go le ipuelelle ka lebitso le matla la morena Jesu Kriste ya lokileng. Ntate re tlo bua ka lona re leboha mohau ona o re fileng ngwana hore ebe re ba le monyetla o bua ka lentswe la hao itlotlise ka lona hobane re a tseba ntate le ke latla fela ho sena yo o mo hlophetseng lona ka lebitso la morena Jesu re a leboha ntate amen. Ratlo wa ka re badile lentswe la modimo mona me lentswe la modimo mona mo re balang teng ke lentswe leo Paulosi a re sheba a ne a ngolletse morao wa hae tumelong. Ha o sheba qalong mane hore ke ngolla morao wa ka Tite yeo e le morao wa ka tumelong. So Paulosi e le moetapele. Paulosi a re sheba bukeng ya Diketso re tla bona ho tsamaile hohle a ntse a bolela tsa morena Jesu Kriste. Me Paulosi eo o na sa ana le monna enwa ya bitswang Tite ya mongolla. Me mona ha re sheba bukeng ena mongolletseng yona o bontsha a mo sile Kreta hore a dise phutheho ya modimo moo ya diphutheho tseo a ileng a di bukeletsa kapa di theha nakong eo a ntseng a bolela Evangeli a bolela ka moo Jesu Kriste a tswileng ka teng. Me phutheho ena ya o tla e bolokeletsa moo me o sia monna yena ya bitsang Tite e le morao wa hae tumelong. Me mona ha re sheba Paulosi e ne e le moruti ya moholo re tjho jwalo Tite e le moruti a monyane. So moruti enwa ya monyane o lokela hore a ithute ho moruti ya moholo. So moruti ya moholo o fa moruti ya monyane tsela ya tshebetso hore na a sebetse jwang. Me ha ho mo sile fela ebe eno o sa a etsa ka mo ratang ka teng. Me ha o sheba mona o re ke o sile sebakeng seo ho go tlo kgetha bagolo ba kereke. Me ha mo sia le jwalo fela ebile mo fa di guideline tsa motho ya ka qualifyelang ho ba boetapeleng kapa ho ba moholo tshebeletso ka tshebeletso yo a tlang a fihlile ho yona. Lebitso la morena Jesu a le bokwe mona dintho tse ka itutang tsona re ithuta kenano ya moetapele ya moholo le ya monyenyane. Me re ithuta hore ya monyane o ithuta ho ya moholo me ya moholo o etsa bonnete ba hore o kwetlisa eno ya monyane. Me taba ena re bona kae? Re bona mona mo Paulosi a boela a ngolla Tite o na mo file taelo ya hore Tite ya dikerekeng Kreta ha o fihla mo sehleketseng sa Kreta o kgethe bagolo diphuthehong tseo tse moo. So moratwa wa ka ebile wa mo fa hore motho ya tla ba tjena e tla be motho ya tjena wa re lokodisa kaofela. Lebitso la morena Jesu Kriste le boko haholo. So moruti eno ya moholo o ruta moruti ya monyane tsela e nepahetseng ya boetapele. Ntho re ratang o re ke mohlanka wa hae kapa ngwana wa hae tumelong. Wena moratuwa wa ka ya ratwang ke morena Jesu Kriste ya bolokileng ke modimo. Morena Jesu Kriste eo o re ke ngolla wena Tite ngwana wa ka wa sebele tumelong yo re nang le yona ha mmoho le yena. Kere haleluya o ke o newe mohao le re ko le khotso ke modimo ntate le ke morena Jesu Kriste moluki wa rona. So bona o mbontsha head introduction ena hae o bontsha o ngolla motho enwa a mongolla ene morao hae yo go dumela hore ona a tseba mohau ona tseba matla a hae le mefokolo ya hae. Haleluya. So mona mo re balang teng re bala mo ditabeng tsena chapter ena re bala ke nna ko yo mo bolelang hore na a ka rute eng ka ga phutheo ya modimo. Mona o fontsha hore a rute batho bohle kaofela. Me ke rata mona mareng ore yena ka sebele ebe mohlala wa thuto yo a e bolelang. Yena ka mohlala ebe thuto yo ya e bolelang. Me o puo ya hao ebe e pholosang. Haleluya. Puo ya hae eba e pholosang. Me chapter ena e bua hantle le ka kerekeng ho basadi ba baholo ba etse tjena, banna ba baholo ba etse tjena, basadi ba banyane ba etse tjena. O ba fa di guideline le ditaelo tsa hae kaofela
ha tsona mme go le bana ba batjha o bua le ba batjha le bona hore ba phele ka kelello empana verse number 7 hore wena ka sebele o ba etsetse mehlala ya mesebetsi e metle nthong tsohle ka thuto e hlwekileng le ka o tshaba go saoa le ka o tshaba go bapala ka dintho le ka o tshaba o sebe go se sebeletse modimo ka pedi yohle ya hao so mona mo re balang teng o bana mohau wa modimo o bona hetse so mona ke re moratwa wa ka mohau wa modimo ha o re fihlela o bona hatsa ho tlo o boloka motho e mong le e mong o boloka motho kae o mo boloka kgahlano le diratsa hae monna ya bitsanta fita o re di rata ka di ka tsa bangata wena o le modimo tla ntopolla tokollo e tswa ho modimo so ka mohau wa hae moratuwa wa ka modimo o re etsa ba lokelehang ba hlahang ba phethehile so moratuwa wa ka re se ra nka mohau wa modimo le fela ge o nkele ntho e go mona eno o re mohau wa modimo o ka bolokang batho bohle o bona hetse moratuwa wa ka o bile mohau ona ha o fihla ho rona wa re ruta wa re matlafatsa ke ka lebaka le wa ke qala mona ke itse ka le matsatsi ohle ho phela ha rona re lokela ho re dule re ithuta ho ba le ntho eo re ithutang yona mme re ithuta ho ba tlile pele ho rona re ithuta ho ba banyane ho rona re ithuta ho tikoloho ya rona eo re phelang ho yo mme re se re rutehile re atleisiwe ke modimo mohau wa modimo o bolokang batho bohle wa bona thuto e nngwe ya bohlokwa o ka nna ba le certificate tse kgolo o ka nna ba wa bitswa ka di-title tse kgolo but ebe ha o kgone ho yela hloko ho na le ntho e bitswang mohau wa modimo ho ya ka nna ha wa ruti ya o lekana ho na le dintho tse o sa kgoneng ho di bona ho na le batho ba bang ba o tla bona hore ba tseba hore ha ke na mangolo ha ke ya sekolong hakalo mona mo ke teng katleho ena eo ke nang le yona ke fuwe ke modimo ntho ena ke mohau wa modimo mme nke ke ka saoa ka yona ha o tsotelle hore na o mangolo a maholo ha kae but re ko o jwetse mona moratuwa wa ka mohau wa modimo ha o lokela motho it doesn't matter your education hona o ile sekolong ha kae ntho e metterang ke mohau wa modimo ha o lokela pelo ya ka impe rate modimo mme ke a rapela ka lebitso la morena Jesu hore ye mong le ye mong a ka apone mohau wa modimo o boloka o kwa o itlhaisa le lapeng lena ka lebitso la morena Jesu moratuwa wa ka dintho tsohle di katla dintho tsohle re a di bona empa ne mohau wa modimo o qobisa dintho mohau wa modimo o kgalemella dintho mohau wa modimo o re tsamaisetsa tseleng ya ho loka mohau wa modimo o kwana o re bolokang re matlafatswa fela ke mohau wa modimo o bona hetse ho lokolla mang le mang mohau wa modimo o bona hetse ho faya fokola matla mohau wa modimo o bona hetse moratuwa wa ka o boloka batho bohle di radika o dikanyetsa mohau wa modimo o fihla o kwaela mohau wa modimo o fihla o sireletsa mohau wa modimo o bona hetse kgolokgotha ha morena Jesu a tsholla madi a tsholela lebakeng la ka loe mohau wa modimo o bona hetse ha tela morena Jesu hore a tlotla la lefatshe o makana le tloela la re ke le fedise ka o fela ka nna ke mohlodi wa dintho tsohle ke tla hlaisa tse ding empa ne mohau wa hae ya ba o bona batho ba ka ba bolokang moratuwa wa ka le ka jeno mohau o re ntse o fumana ka morena Jesu Kriste mohau o bona hetse o ka bolokang batho bohle ha o hloka o boloke ya bophelong ba hao tloho modimo yena ya moholo tloho modimo yena ya tshepahalang hobane o bona haetsa mohau wa hae mohau wa hae ha o fihla moratuwa wa ka o fetola bophelo ba ka totally la ne ba hona le nthonyane tsa tsamayeng hantle bophelong ba hao dintho di kala di fetoha hobane o bonkene hetse ka o kene ka ra mohau wa modimo wa fetola mohau wa modimo wa phahamisa mohau wa modimo wa atleisa a se ba bona re go jwetse mona moratuwa wa ka la e ba mo lekile go apply batho ba sa o nke once mohau wa modimo o locate once we are located by grace of God mohau wa modimo o bona hetse nkgologotha ha modimo a rena molela ha modimo a re fetola ha modimo a re matafatsa ka mohau wa hae mohau ona ha o loketa fela dintho di qala ho loka batho bohle ka o fela ba ya o makala hore na ebe ho etse jwa ko bane fela mohau wa modimo ha o fihla o lokisa dintho ho ba Roma buke ere ya sebetsa moputso ha ke molato empa le moputso ya sa sebetseng o biswa mohau wa modimo e se mohau fela
ka mantswe a Senyesemane e re unmerited favor, mohau o sa lekangweng, mohau ona o ka o fumana ho Modimo fela, ha o ka mo re ka o fumanang ka teng. So moratuwa wa ka ke rapela ka lebitso la Morena Jesu, re se ke ga nka mohau wa Modimo e le fela, re se ke ga nka mohau ona wa Modimo ga bapala ka ona, hobane mohau wa Modimo kona o re matlafatsa ka sheno re fumane mohau wa ho amohela Morena Jesu. Ke se ke buile ke itse hona le batho ba mangolo a maholo ba ileng sekolong haholo, batho ba ntse ba se ke ba hlokomela hore Modimo ke yena ya bolokang, ba bile ba hanana le yona ntwe e. Haeba moratuwa wa ka o sa sekolong jwalo, o a tleile o ela hloko mohau wa Modimo, mohau wa Modimo o tlo phahamisa ka lebitso la Morena Jesu. Mohau wa Modimo ko sebetsa hodima bophelo ba hao, bona mohau batlong a Modimo, bona mohau mahlong a Modimo. Bukeng ya diprofemi ya Morena Modimo o reng ha o sebeletsa Modimo ka di-first fruit tsa hao, o tla fumana mohau mahlong a Modimo le batho. Mohau o ka o bontshwe ke Modimo, hodima batho ba bona ba o hauhela ba o bona. Modimo a mpa o bona mohau a bona hore ya lokelang ho hauhela, a ke a o phahamisa. Mme taba ena re bona jwa moratuwa wa ka, re fihlela jwa moratuwa wa ka tsela e nngwe fela, ke o amohela Morena Jesu, o kena ka ra mohau wa hae. Bona mohau wa Modimo o ka bolokang batho bohle o bona etse, o tlile ka Morena Jesu ya bolokang, o tlile ka Morena Jesu ya khokhothela sefapanong go le khotha. Bebele e bua mantsana e re ho latela ntho ene e tla e motlela, boholo bonong bo motlela, ganya ene e motlela, ha ka tsotella letho la matshwenyo a hannakwana a o kokotelo lo rahakua ke batho ka jeno go bua le ena, re bua ka ena le Morena o tshepahetse o tloa qaloho ho fihlela tetelo. Re hopola go Morena Jesu o ile a lekwa ke Satane nako eo a neng a le boitimong ba dijo, mme o ile a hlola hona moo. Morena Jesu o ile a lekwa ya ba o a hlola. So Morena Jesu yona yo go mo dumetseng ha hlola di-test fela le go hlowa ke batho, o hlotse le lefu ya ba wa tsoa wa phela. Morena Jesu wa phela, Morena Jesu o teng, ha hlola lefu fela, o hlotse le ntho e re bitsang force of gravity, o nyoloile fela o ile le hodimo, o tsoho dutse le tsoho le le tona la Modimo ntate. Monna ya bitsa Stefano o reng ke bona Jesu ya eme le tsoho le le tona, Jesu yeo ya eme, Jesu yeo ya emang pela bothata ba hao a bo solfa, ha o na le boima ebe wa tla wa o gagollela bona. Ke Jesu yo a ka re gagollelang ka jeno, ke Jesu ya ka re fetolang ka jeno. Dumela Jesu bophelo ba hao bo fetowe, dumela Jesu o matlafale, dumela Jesu o fuwe kganya, o tla o matlafatsa Modimo enwa, o tla o matlafatsa ka mohau wa hae. Ha o sa eba o na le ntho eo o sitang lefatsheng lena, o ko e fe Morena Jesu. Monna Mapostola Petros bua mantsana o re latela mathata a lona ohle ho yena, hobane wa le tsotella. Mopesalema o bua mantsana o re Modimo a ke a tloela motho a lokileng a se sengwe, o tla mo tshwara, o tla o sustain. E re ha ona letho le ka re hlolang ha re dutse mohaung wa Modimo, re kwaetse ke mohau wa Modimo. Ke rapela ka lebitso la Morena Jesu hore di male lapa la hao, le lapa la hao hlo ye nngwe le nngwe e ke e bone mohau wa Modimo, le ke le bone ya Modimo, le ke le hlobilwe ka ke mohau ona wa Modimo. O tle mo le tsamayang teng, le mpe le fumane kganya, le mpe le fumane mohau mahlong a batho, le mpe le fumane mohau. Monna ye mongwe se ka meletseng o bua mantsana ho Morena Jesu, ha ona motho ya nthusang ka letsatsi le leng batho ba ka ba o thusa, ba dula ba o hopotsa ho ba kila ka ba o thusa, e seng Morena Jesu. Morena Jesu ena ha fihla o fihla o phamisa re ha o hlokale go bo kena ka ga letamo hore bothata ba hao bo fele. Moratuwa wa ka o lekile ntho ena le yane, o saletse fela ke o bona mohau wa Modimo. Moratuwa wa ka e ka nna ba ke bua tjena, hona le batho ba ngata ba phunyuhileng dikotsi tse ngata e ka ba tsa tseleng, ba phunyuhileng mo hono ba tsama ka kolebe batho ba shwa ka o fela o sala le mo. Moratuwa wa ka ba ha o so bone mohau wa Modimo, ke kopa ka lebitso la Morena Jesu hobane o tlo ele hloko re ntho eo o bolokileng ke mohau wa Modimo. Re bolokwa ke ona mohau o, re bolokwa ke ona mohau wa Modimo. Mme mohau ona o bona hetseng o bolokang batho bohle, o tla o boloka moratuwa wa ka, o tla o matlafatsa moratuwa wa ka ka lebitso la Morena Jesu, ka lebitso la Morena Jesu. Bona mohau mahlong a Modimo, bona mohau hauhelwa ke Modimo, ke Modimo, thabiswa ke Modimo. Haleluya, haleluya.
e ka nna ba ke bua le wena tjena ore ntate thulo ha ke tsena ke tete tso bona khotso neng ha ke tsena ke tete tso utlwa ke thabile neng ke bona bile ke dula ke le bohloko bile ntse ke fokola moratuwa wa ka ya ho modimo hobane mohau wa modimo o bolokang batho bohle o bona hetse mohau wa modimo o fetola bophelo ba ngwana wa motho o bona hetse ha o hloka ho fetoha ha o hloka ho matlafala dumela Jesu moratuwa wa ka ke yena mohau o a tla fetola bophelo ba ngwana wa motho a tla fetola ho loka ha hae motho ona mohau bona o na le bokgoni ba ho re ruta hore re dule re hlompha modimo o na le bokgoni ba ho re ruta hore diketso tsa rona tsa ho se tshabe modimo re di tlohele mohau wa modimo ona o bona hetseng ha o fihlela o re fihlela o re ruta hore re tele re tlohele dintho tsohle tsa lefatshe lena re tele ho se tshabe modimo re mpe re kgutle re tshabe modimo re mpe re kgutle re ho morena Jesu Kriste re inehela re ikokobetse pela bonamelo ba maoto a hae mohau ona wa modimo o bona hetseng o na le matla ho ruta o na le matla hore wa re lokolla o na le matla o re ntshe ditakatsong tsa lefatshe lena o na le matla o re fetole ha o hloka ho fetoha dumela mohau wa modimo hobane mohau wa modimo ha o fihla bophelong ba hao o hana no thile lapa le na khotso ha mohau wa modimo fihla o loketa sebaka sena satanana sa bona o wa tleile ile wa le khala lenyalo lena mohau wa modimo ha o fihla o kena dipakeng le lona le tla ukwa le sa tsebe o tsosa le gato le ho feta la pele hobane ke modimo ya bontsha mohau ka lebitso la morena Jesu Kriste la ba bona dintho di sa kopane ka jeno a go bitsa ho modimo yenwa hobane mohau wa hae o tla o ruta o nepa o tla o ruta o tsamaya hantle ho tlo mohau ona wa modimo o re ruta batho hore re phele nakong ya ha jwale ka kelello re phele nakong ya ha jwale ka ho loka re phele nakong ya ha jwale ka borapedi ba ho rapela modimo re ntse re lebeletse tshepo e lehlohonolo re ntse re lebeletse tshepo e kgolo re ntse re lebeletse ho tswa ho modimo wa rona re ntse re lebeletse kganya ho hlaha ha kganya ya modimo wa rona le kganya ka morena Jesu Kriste ya halalela so mohau wa modimo ha o kena ka ga lelapa la hao o hana o thumonne ona sa tshwareng o hana o thumonne ona sa go ba le hae ha mohau ona o tshwara o hana ana ile matsekela ana le tseleng ya ho lahla bana ona le tseleng ya ho khala lenyalo ile mohau ona wa mo tshwara o tshwarwa ke matla sa tsebeng o mo gopotsang le lapeng la hae ke rapela ka lebitso la morena Jesu o ke o bone mohau wa modimo kgobong ya hao ke rapela ka lebitso la morena Jesu o ke o bone mohau lenyalong la hao ke rapela ka lebitso la morena Jesu motseng o phelang wona o ke o bone mohau ke rapela ka lebitso la morena Jesu mosebetsi mo sebetsang teng o ke o bone mohau wa modimo o bona hetse o ntse o ruta batho ho tela sibe o ntse o ruta batho ho tswela o phela ka tsela e sa lokang o ntse o ruta batho ho phela ka kelello nakong yana ena o ntse o ruta batho ho phela ka borapedi o ntse o ruta batho ho loka ho teng ho batho ba dumetse morena Jesu ha o hloka ho phelo ha o hloka bophelo ha o hloka thabo dumela morena Jesu ye o tla o namolela Jesu ye o tla o lokolla Jesu ye o tla o fa matla thabo e teng ho morena Jesu thabo e teng diphutheho hobane Jesu o hlahile Jesu o boa phela ke mohlodi ke mohloledi wa rona o bo apesa bana bohle ba hae ka matla hae moratuwa wa ka le mantsibeng a le sa sida ka sheng ke rata hore ke re ele hloko mohau wa modimo ha ba re mohau modimo wa hau hela batho ha ba morena modimo o la hau hela batho bana ba se ka meletse ha ba o la hau hela monna motho ana na le phalo ya madi a hau hela batho bana ba tshoro ke lepera a hau hela bana ba le lepera ba o tlosa dira ba Siria ba bale ya ho batla ba be dijo ke modimo ya ka re ha o helang ka jeng o ntsa so fetowe yena modimo ya a bua mantswe a monna bitsang Joshua a re ha ona motho ya ka ema pela hao o ntsa bua mantswe a bophelong ba ka o ntsa bua mantswe a bophelong ba hao yena modimo ya bua ka mohlanka wa hae Jeremia a re bitsa ho nna ke tla o bontsha tse kgolo o ntsa ka re bontsha tse kgolo le ka jeng hobane mohau wa hae o ka bolokang batho bohle o bona hetse moratuwa ba ka mohau wa modimo ha o fihla
bophelong ba hao ke re le dintho tse neng di sa sebetse o fihla o tlisa tlolo ya modimo bophelong ba hao o qala o ganya bohlale bo ba teng batho bana ba o bitsa dithotho ba o makalla hore na motho yo o etsaetse jwang mohau wa modimo moloketi mohau wa modimo ha o fihla bophelong ba rona o etsa hore re bone dintho ka tsela e fapaneng le ka tsela yo re ne re di bona pele mohau wa modimo o ruta motho o ruta monna hore ebe monna wa mosadi ya le mo mohau wa modimo o ruta mosadi hore monna ha etsa tsotele na o sebetsa ho le hakae a dule a motshepe a motshepahalla a mo emetse o ruta mohlankana hore a phela bohlweki botjheng ba hae hobane bibele e bua mantsana e re mohlanka ka lokisa metsamao yo jwang ka ho e bapisa le lentswe la modimo bapisa metsamao ya hao le lentswe la modimo mopesana ma bua mantsana o re lentswe la hao ke le bone o hloka ganya bophelong ba hao ganya eo e teng mohaung wa modimo mohau wa modimo ha o fihlela o a o fetola mona ya bitsang Paulos a bitsang Paulos bua mantsana ha o re mohau wa modimo hobane o ntekane mohau wa modimo o ntekane o re mohau wa modimo is sufficient for me mohau wa modimo o re lekane mohau wa modimo o re fetola mohau wa modimo o bua mantsana o re ya fokola let the weak say I am strong. Obuama njana kabu itapo bote. Obuama njana ka tumelo yote. Hoko omata wanu hauhesu kimudimu. Mahawa mudimu. Hawi iponanza wapilomba hao. Wapilomba hao ya fetwa hanga. Muratuwa waka ukana waneka batubao tseya. Hao hega kirekena wewe kena. Kapazirene sanu rapela kayo na utuweziri nto. Muratuwa waka egebata wabonama hawa mudimu. Mahawa mudimu nzo uluki Magana modimo ntsa o ruta o nepa ha o nepa o nahana hantle ka kelello batla ka makala batho bohle ba tla makala hore na o ba etsahala jwang ke rapela ka lebitso la morena Jesu hore modimo a ka o hlolele a ke a o fe bophelo a boloke dira tsa hao di tle di bona mohau wa modimo ha o atlehisa di tle di bona katleho ya hao ka lebitso la morena Jesu ka lebitso la morena Jesu moratuwa wa ka ona le batho be kana ba balakaletse lenyalo la hao katleo ha balakaletse o sebetsa le bona ha balakaletse o bona o atlehile empa ne ke rapela ka lebitso la morena Jesu modimo a ba sustain ba phele ba tla ba bona mohau wa modimo ha o phahamisa ba tla ba bona mohlolo wa modimo bophelong ba hao ho mohau motho ena ha dutse mohau ha tshwane le batho bohle hona le batho ba sa ruteang hobane ha ba so ele hloko hore mohau wa modimo o feta ditjhelete tse ngata tseo motho a ka bang le tsona mohau wa modimo o feta thuto yohle e motho a ka nang le yona bebele e bua mantsana ya hauhetsweng ke modimo o fa bana ba hae le ha ba ithobaletse o fa bana ba hae o ba bontsha dipono tse ntjha le ha ba robetse o ba fatsela le ha ba robetse ke modimo ya matlafatsang ke modimo ya hlolelang ke itse ha ba o rakgwebo o mmagwebo ka jeno ha ba bona batho ba ntse ba tla ho wena ha so bana o le bohlana ke mohau wa modimo o paki ya ka hore hona le batho ba bangata ba rekisa di products tse tshwanang ba bile ba charge ka tlase ho wena empa ne batho ba ntse ba ba feta ba tla ho wena ntho eo ke mohau wa modimo se ba wa tlaela ka mohau wa modimo se ba wa nka mohau wa modimo ile le fela o he nna ke motle hampe kgwebo he nna bona moratuwa wa ka ha re ndule re kokobela bebele bua mantsana ere ba ikokobetsa ke bona ba phahamiswa ha re tle re phahamiswe ha re tsele pele o ikokobetsa ho te ba iphahamisa ba ka kokobetswa moratuwa wa ka ke rapela ka lebitso la morena Jesu hore modimo a ke a re phahamise re ke re bone mohau wa modimo re tsele pele o kokobela tlasa bonamelo ba maoto wa hae ka lebitso la morena Jesu modimo a ka tshware popelo ya hao o bone mohau wa modimo ka yona ha eba o no dingaka ne di itse o ke wa hlola ba le ngwana ke rapela ka lebitso la morena Jesu ka mohau wa morena Jesu a ke a thibolle popelo ya hao ka modimo yeo yana buli popelo ya mme anna a ke a bule popelo ya hao modimo yana ke buli popelo ya mme Rachele a ke a bule popelo ya hao ka lebitso la morena Jesu ka lebitso la morena Jesu ana buli popelo ya mme Elizabeth a bule popelo ya hao modimo a etsa mohlolo modimo yana fodise sikero to ha ifole ya lepera a o fodise modimo ana fodise motho
ya omeletseng ditho a ke a o fodise, modimo ya matlafatsang, modimo ya phahamisang, modimo ya eketsang mahobe a mahlano a lekane batho ba 5,000 le tlhapi tse 2 fela. Yena modimo eo ke modimo wa rona a ke a iponagatse maphelong a rona ka lebitso la Morena Jesu, ka lebitso la Morena Jesu. Modimo ha qeta o beya motho lefatsheng o itse ngata o ngatafale o rene lefatsheng lena. Re le bana ba modimo re lokela ho rena lefatsheng lena, re lokela ho matlafala lefatsheng lena, hobane ke ka mohau wa modimo re atlehang, ke ka mohau wa modimo re phunyeletsang, ke ka mohau wa modimo re ntseng re phela ka jeno, ke ka mohau wa modimo re ntse re bona dintho di etsahala bophelong ba rona, ke ka mohau wa modimo re ntse re atleha ho beha bohobe tafoleng. So moratuwa ba ka sekebe wa nyedisa kapa wa nka mohau wa modimo lefela. Morena Jesu a o etsa hantle haholo moratuwa wa ka, mohau wa modimo o ka bolokang batho bohle o bona hetse. Mohau wa modimo o ntso ruta batho ho tela o se tshabe modimo, o ntso ruta batho ho tela le ho tlohela le ho rata dintho tsa lefatshe lena, ho tlohela ho rata dintho tsa lefatshe lena. Wena mohau wa modimo o ntso ruta batho ho phela ka kelello, wena mohau wa modimo o ntso ruta batho ho loka ka jeno, hobane ho loka ho teng. O ntso ruta batho ho phela ka borapedi le ho ikokobetsa la modimo ka mehla yohle le ka matsatsi ohle. Moratuwa wa ka, mohau wa modimo ha o locata bophelo ba hao bo fetoha hanghang. Mohau wa modimo ha o fihla bophelong ba hao o tlatswa o etswa sebopua se setjha, o ntjhafatswa ke modimo. O hloka ho bona modimo ha o fetotse, o hloka ho bona modimo ha o apesitse mohau wa hae, o hloka ho bona modimo ha o file kganya ya hae. Dumela Jesu ka jeno bophelo ba hao bo fetohe. O bua mantsana Morena Jesu Kriste o re nna ke tlile hore tsaka di bene bophelo di bona bophelo di bo bone ka ho fetisisa. O re bohle ba dumetseng ho nna diphoro tsa metsi ya bophelo di tla kolla ka hare ho bona. Morena Jesu o re ke nna tsela nnete le bophelo. Morena Jesu o re ke nna kgoro ya bophelo. Morena Jesu o re ke nna modisa ya molemo. Morena Jesu o re ke nna tsoho le bophelo. Moratuwa wa ka, Morena Jesu ke dintho tsohle. Morena Jesu ke moqadi le mophethi wa tumelo ya rona. Morena Jesu ke yena qalo le qetello. Morena Jesu ke alpha le omega. Ha o dumetse Morena Jesu o dumetse mothehi wa dintho tsohle. Ha re dumetse Morena Jesu re dumetse yana le matlotlo ohle. Mme moratuwa wa ka, yena ka mohau wa hae a re hauhelang ka ona wa re matlafatsa. Mohau wa modimo o ruta batho, mohau wa modimo o re fa tshepo e tiileng ya ho ema ka sebete sohle re emetse ho hlaha ha modimo ya moholo le ho hlaha ha kganya ya modimo ya moholo le kganya ya Morena Jesu Kriste mmoloki wa rona. Moratuwa wa ka, Morena Jesu a mpe a o bontshe mohau wa hae, o dumele o bone mohau ona. Mme moratuwa wa ka, ho nka mohau wa modimo hore re elellwe hore dintho bophelo bo go bophelang ha bo kgatlise modimo. Ho nka mohau wa modimo hore re be ho utlwa lentswe la modimo, mme be le fihle dikelellong tsa rona le re kgalemele, le re rute, le re tataise, le re kwetlise hore motho wa modimo a tle a phele ka boiketlo. Moratuwa wa ka, le mohau wa modimo o ntso o re ruta hore bona modimo, bona modimo, bona modimo dinthong tsohle. Morena Jesu a o etse hantle. Moratuwa wa ka, mohau wa modimo go fumana fela ka Morena Jesu Kriste. Bibele itse Bibele e re bohle kaofela ba setilwe, empa bampa ba be wa fela ba lokileng ke mohau wa ona ka Jesu Kriste. Ke mohau wa ona, mohau wa modimo ko ona o re lokafatsang. Re setilwe bohle, ha re kekeng ra itukisa, empa ne mohau wa modimo ka Morena Jesu ke ona o re fetolang. O hloka bophelo bo botle bophelong ba hao, o hloka ho thaba bophelong ba hao, dumela Morena Jesu o tla o fa thabo, dumela Morena Jesu o tla o apesa lerato la hae. Ke itse Morena Jesu o re ke nna modisa ya molemo, o tla re alosa hantle, o tla re sireletsa, o tla re apesa ka mohau wa hae.
morena Jesu Kriste o re ba mo dumetseng ba tla tswa mme ba fumane magolo ba tla hlonolofala ha ba tswa le ha ba kena ntho eo ke mohau wa modimo wa tswa o fumana dintho di etsahale bophelong ba hao wa tswa dintho tsohle tseo di etsang di ao atlehela taba eo ke mohau wa modimo moratuwa ha re se ke ra nka mohau wa modimo ro nkela lefela dumela modimo tshepa modimo o tla o apesa ka mohau wa hae bebele e bua mantsana ere mohau wa modimo bane mohau wa modimo o ka bolokang batho bohle o bonahetse o ntse o ruta batho ho tela ho se tshabe modimo le ditakatso tsa lefatshe re tle re ele nakong ya jwale ka kelello ka ho loka le ka borapedi re ntse re lebeletse tshepo e lehlohonolo le ho hlaha ha kganya ya modimo o moholo Jesu Kriste mmoloki wa rona moratuwa wa ka dintho tsohle tse ntle di le hlakoreng la hao ha o dutse modimo dumetse morena Jesu se ba dumella batho ba o nyahamise dula o tiselleditse thapelo hobane ntho eo ke mohau wa modimo ka letsatsi le leng o tla o phahamisa e ka nna ba ke bua tjena ho le hobe e ka nna ba ke bua tjena dintho di hana di sa kopane o tsamaya o tswa o sa ja bophelo bo obane dijwa di le siko o tsama go bala ka metsi fela empa ke rapela ka lebitso la morena Jesu hore modimo ya bona pelo ampe a bona pelo ya hao le boikokobetso ba hao o sebela ele ha hao nakong eo ho le bima bophelong ba hao ka lebitso la morena Jesu mohau wa modimo ha o re locate wa re phahamisa wa re matlafatsa wa re ruta mme go rute go nepa morena Jesu a o itse hantle moratuwa wa ka ha ke batla go kwala tshebeletso ya letsatsi la kajeno ke soka ko fa monyetla wa ho amohela morena Jesu e le morena le mopholosi wa bophelo ba hao o re tlohong o nna lona bohle ba kgathetseng tlohong o nna lona bohle ba imetsweng ke tla le imolla morena Jesu wa imolla le ha ba o tsamaya lefifing kajeno le ha ba ho tshumo o tsamayang teng morena Jesu Kriste re ke nna lesedi la lefatshe hore ke nna kganya ya lefatshe le ha ba o lefifing kajeno ha o amohela morena Jesu Kriste re qalela ho tsamaya tlasa kganya ya hae le tataiso ya hae mme yena hore tataisetsa dinthong tsohle tse ntle mme ke modisa ya molemo ya re tsamaisa metsing a kgutsitseng yo ka yena rena le yena re sa tshweng le khohlo ya moriti wa lefu moratuwa wa ka o bua mantsana hore ke thulo ke hloka morena Jesu ke hloka mohau wa modimo o bonahetseng ke itse mohau ona wa modimo o tla ka ho amohela morena Jesu e le morena le moboloki le mophilisi wa bophelo a rona so moratuwa wa ka ba ke wena hore ke hloka morena Jesu bophelong ba ka ke hloka morena Jesu a nkgauhele ke kopa re etse thapelo ena ha mmoho ke kopa ntsha le morao ka thapelo ena ere morena Jesu Kriste kena ka pelong yaka ka jeno ke bakela dibetsa ka tsohle ke kopa o ntshwarele tsona ka jeno ke fetoha sebopua se setjha ka jeno ke o etsa morena le moboloki le mophidisi wa bophelo baka morena Jesu ke kopa o nkamohele ka ga mmuso wa hao o se ke wa ntahlela ntle morena Jesu ke kopa o ngwala lebitso la ka bukeng ya bophelo o le hlakole bukeng ya lefu morena Jesu ka jeno ke bolela ka molomo wa ka phatlalatsa ka jeno ke re Jesu Kriste ke morena ke dumela pelong yaka hore morena modimo o thusitse morena Jesu bafu ke dumela pelong yaka hore ke ka morena Jesu fela nka ka hauhelwa ka lebitso la morena Jesu ka lebitso la morena Jesu amen morena Jesu Kriste ke gona bana ba hao ka jeno re ntse qeto ya ho khutla le ho amohela o le morena wa rona re kopa re amohele ntate re kopa o sireletse peo ya hao e wetseng ka re ho rona re fetwe mobu o motle mme empe e be ha legolo ka lebitso le matla la morena Jesu Kriste ya halalelang moya o halalelang itlotlise bophelong ba ka itlotlise bophelong ba e mong le mong ya mametseng ka lebitso la morena Jesu Kriste ya halalelang amen and amen moratuwa wa ka e motlaratwa ke morena Jesu Kriste o entse hantle ka ho nka qeto ena yo kgolo golden decision ya ho amohela morena Jesu e le morena le moboloki le mophidisi wa bophelo ba hao o entse qeto e ntle mme ntho ke o kopang yona ke ena mo o phelang teng motse mo phelang teng ba tla kereke e ipapisitseng ka bebele a Bible based church a good Bible based church e sa o tshepise letho le tshwareyang empa e dutse lentsweng la modimo le le jwalo hore lentswe la modimo
le ya fetola e buanye fankgedi ya pako le tshwarelo ya dibe e fankgedi ya tlhoko le kgalalelo mme tsohle kaofela di tla re atela Bibele bua mantsana ba tlampele mmuso wa modimo le holloka ha ona mme tsohle le tla di etsetswa re tla bona dintho tsohle di etsahalla ha re na le morena Jesu ba tla Bibele kereke ya Bible besti mo motse mo phelang teng ha o ka tla o fihla matamong mona ha Thetsane re etele tshebeletsong ya the Great Tabernacle Church. The Great Tabernacle Church ke tshebeletso ya the Full Gospel Church of God ha Thetsane mona matamong boeteleng pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Lejaka ke o mema he moratuwa wa ka ha o tla tshebeletso matamong a Thetsane o thewa mo twing ke kolboting ya pele tseleng e ya matamong ha o tla mo tla bona bot e ngotsweng the Great Tabernacle of Full Gospel Church of God nka kravele thewa nka bona mo of white o moholo le tora pela teng ke ona mo re sebeletsa morena modimo hona teng la boraro le leng ka ora ya botshela mantsi ba usa ya bosupa re ya kopana re gapele re khumamele modimo Sontaga 8:30 ho ya ho 9:00 ke tshebeletso ya khumamelo ka 9:00 ho ya 12:00 ke tshebeletso ya karetsana moratuwa wa ka ke ya o mema Sontaga sona sena matamong ha Thetsane la boraro lona lena matamong ha Thetsane tlo sebeletse le rona o keke wa ikwahlaha ha go tshepise letho le tshwareyang ha e se morena Jesu ya fetolang dipelo ya tshwara bophelo ba mme ya tshwara bophelo ba ntate ba mohlankana le ba morwetsana ka lebitso la morena Jesu Christ be part of the Great Tabernacle and see transformation bophelong ba hao moratuwa wa ka o ka betse wa batla tshebeletso ya the Full Gospel Church of God pela ha mo leng teng wa sebeletsa le rona hopola ha o fitlile teng o ke ba o bua ka eng kapa eng e tshwareyang o tla utlwa fela re bua ka Jesu Christ ya tshwarelang dibe morena Jesu o etsa hantle haholo a o boloke a o hlolela a o hlonono fatse modimo ya ganyang wa ganya wa poloko a o sireletse moratuwa wa ka modimo o re file mo ha o fitlela mona ke kopa fela hohle mo leng teng re ya moele mo hao morena Jesu Christ modimo ntate modimo mora modimo moya o halalelang o re hlono fatse mme o re boloke o re gaditse sefahleho sa hae mme o re hauhele o re teletse sefahleho sa hae ho rona mo o re fe kgoso o re fe thabo o re fe polokeho o re atleise mesebetsing yohle re bone kganya ya hao dinthong tsohle tseo re di etsang re hlono fale ha re tswa le ha re kene tshireletso ya hao e be le rona ka mehla kganya ya hao e be le rona ka dinako ya morena modimo e be le rona ka dinako tsohle ka lebitso la morena Jesu Christ mahau wa morena wa rona Jesu Christ lerato la modimo ntate kopano matsiriso le meo halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Christ amen and amen moratuwa wa ka bolokwa ke modimo sireletswa ke ene o entse qeto e ntle ya ho amohela morena Jesu Christ le ho mamela lenaneo la kajeno may God bless you and keep you.